Vij, ob mus tom Los Pov, kom Los Pov muab los xa lub xu teev ua. Tub, tag kis ub los qos cab pw ib hmos tom lawv sab los na, ua lub teev poob dej, xu teev poob dej tas. Tis niag lub teev xwb twb poob los? Ob ruam no ni. Ob hais tus ruam, ob hais ob txiv ruam. Ua kom ob mus tom Los Pov muab los xa xu teev tseem hauv ruam los ha? Mus, mam mus los mas. Mus saib. Muaj tij laug xab xu teem, muaj tij laug xab lub xu teem rau seb ua txij poob ha. Ha, ob txij poob lawm? Thaum twg poob a? Nyuam qhuav tag kis ni na, qaug caj thiab cab tsheb los ces cia nrig npog ntsov dej na. Ua cas maj tuag ntxov ni os? Ua li nej muab tau tau? Nyias tau muab tsis na, thiaj li muab tau lub niag tsheb xwb. Ces lub sim muab xwb. Txhob mus txhob mus, ib zaug nej mus npog los dej tshoob mus tas tshua pawg txha xwb. Xav hais li xav ua mus tseg os. Me nyuam ntxhais tsis, txij poob nkawd haj tsis mob siab kiag los. Qhov kawg mas tshuav ub thiab yog tus txhawb tag nrho xwb lwm os. Ub sim mas tuaj xyuas saib pom pom. Ob los neb los hab thiab na. Ua thov me ntsis na. Los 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 ua thov me ntsis. Thov me twb thov tsis tau los. Tsa kub ni tsa nkees luaj tiag. Ua, tij laug Pov tuaj tsi? Ob ntsib txiv tas. Ua ntsib mas, ua ntsib mas ob txiv pheej caum ob txiv tias peb pov nrov txiv mus ne, ntshai txiv txaj. Ob nrov txiv mus ua cas ua na. Ob ruam los, ua hais ciaj sau ntsev ntsev ne, ob kauv nrov txiv mus. Na, muab qhov mo ne rau, lav txiv, kov txiv txhob rawv qab, ntshai txiv hais, mus tseg, mus tseg. Tej niag tij laug Pov niag ruam los sis os, muab tej hnab mo ne rau laig rau txiv. Yuav laig twg twg los. Me, Los Pov tuaj ua tsis Los Pov rau mus. Xyov li ka, tuaj nws muab hnab mo ne rau ces kuv laig rau na. Tej hnab mom hmoo xwb, ua cas laig na? Xyov li, nws vwm tsis nws muab hnab ne ces kuv muab nws laig rau na. Li ua cas ua?